Thov txim, tham ob peb lus tau. Thov txim, koj lub npe hu cas ne? Huab no los? Koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Lauj. Es koj nyob rau qhov twg tuaj? Koj nyob Nghệ An tuaj los? Es koj puas tsis kawm ntawv lawm? Tsis kawm los? Koj yug xyoo twg? 94 los? Puas tau muaj tus txiv los tus hlub na? Tsis tau muaj tus hlub thiab. Dag xwb pob. Zoo nkaus tau pom koj dag los tiag na. Tiag tiag los? Yog mas tsis ua cas li mas nrhiav mas. Tam sim no nyob tsev los mus ua hauj lwm nyob twg lawm? Qhov no los nyob nroog Hà Nội puas yog? Ntawm chaw ua si no mus tom nej ua hauj lwm puas deb? Ib xuab moos thiab. Kuj deb kawg yom. Xav thov koj tus xov tooj puas tau lawm? Li cas li yom? 0853154012. Koj tus Facebook ne? Nkauj Hnub los? No mas ua tsaug na. Ua tsaug rau koj lub sij hawm na, es foom rau lub tshiab no es koj nrhiav tau tus hlub zoo zoo na. Ua tsaug. Xav paub koj lub npe, koj lub npe hu cas ne tus muam? Lub npe hu Sua no. Sua no los? Es koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hawj los? Es koj nyob lub xeev twg tuaj? Nyob xeev Xeem Las. Xeem Las los? Es koj tuaj ib leeg tuaj xwb nrog leej twg tuaj thiab? Nrog tus niam laus tuaj. Tus niam laus los? Es nej ob leeg xwb los? Thiab kuv niam ib tug niam laus. Li ntawd thiab. Tsis nrog tus hlub los? Tsis muaj tus hlub. Nws zoo nkaus yam nej ko tus hlub muaj ua. Tsis paub tham, tsis muaj. Zoo nkaus mas koj tsis tas paub tham li koj muaj ua. Tab sis tsis ua cas mas, tsis tau muaj los li mas nrhiav mas, li mas nrhiav tus haum siab hlub hlub yus mas hlub mas. Koj ne, koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoos. 15 xyoos. Yug xyoo twg ne? Yug xyoo twg ne? Xyoo 2004. 2004. Tsis hluas tshaj yom. Es yog li puas kawm ntawv lawm? Tseem kawm lớp 10. Tseem kawm lớp 10 los? Kawm nyob rau twg? Nyob ntawm trường Trung học phổ thông Mai Sơn. Li ntawd los. Koj lub Facebook cas ne yom? Lub Facebook Sua Pita. Sua Pita. Sua Pita. Ua tsaug na. Yuav mus tsev tsis tau? Tsis tau, tej zaum ib chim mus, yog ib chim tsis mus tag kis mus. Li ntawd thiab. Nag hmo tuaj los nyuam qhuav tuaj tag kis no xwb? Nag hmo tuaj. Nag hmo tuaj los. Es ntawm no mus tom chaw so puas deb? No mus tom chaw so kuj deb os. Kuj deb kawg thiab. Mas ua tsaug koj na. Qhov no koj tham ib lus puas tau? Sab ntawd na, tsis tau paub koj lub npe hu cas ne yom? Koj lub npe hu Sua los? Koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Ntse. Lus Nyab Laj li cas ne yom? Es koj nyob rau lub xeev twg tuaj? Nyob Xeem Las los? Nyob rau lub huyện twg? Yên Châu los? Es puas tsis kawm ntawv lawm? Sinh viên năm hai. Sinh viên năm hai. Trường cao đẳng y tế Hà Đông. Mus no tau puas deb? Deb thiab los? Li tsis tau paub ne, koj yug xyoo twg ne yom? Kuv yug xyoo 2000. Xyoo 2000 los? Es koj tuaj ib leeg xwb los koj nrog leej twg tuaj thiab? Kuv nrog plaub tsib leeg tuaj. Dab tsi no? Kuv nrog plaub tsib tus neeg tuaj. Plaub tsib leeg tuaj los? Es cov phooj ywg los yog tus hlub na? Phooj ywg. Phooj ywg los? Tsis tau muaj tus hlub thiab los? Tsis tau. Li xav paub koj lub Face ne, koj qhia peb puas tau? Kuv lub Face hu tas Xuân Thị Dư. Xuân Thị Dư. Ua tsaug na. Thov txim, koj lub npe hu li cas? Mus hu Nub xeem Ham no. Koj nyob rau qhov twg tuaj? Nyob Sơn La. Sơn La los? Es nyob rau lub huyện twg? Nyob Sông Mã. Sông Mã los? Es koj tuaj ib leeg tuaj xwb los koj nrog leej twg tuaj? Tuaj nrog peb cov phooj ywg tuaj ke tab sis puab mus twg tas. Li ntawd los? Es tuaj ua si puas lom zem? Los tab tsis muaj hluas nraug. Tsis muaj hluas nraug los? Hluas nraug coob coob no mas nrhiav hluas nraug no mas. Coob coob tab tsis yog tus hluas nraug li tes tsis paub nyob twg. Li mas es txhob maj tu siab, ib pliag yeej muaj tus hlub xwb. Yeej xav li ntawd tias. Tsis nco qab ne, koj yug xyoo twg ne? Xyoo 2001 os. 2001 los? Es puas tsis kawm ntawv los ua dab tsi lawm? Twb tsis kawm lawm. Tsis kawm los? Nas tau yuav mus yuav yawg. Yuav mus yuav txiv no los? Li ntawd thiab. Yog li ces kuv li pab koj ob tug muam nrhiav tus hlub rau koj yom. Puas kam na? Li ntawd tias tsis tu siab es li mam nrhiav. Ne kuj zoo nkauj thiab ces kev laj mus tus hlub sai sai no xwb. Nyob deb deb tsis ze no xwb. Xav paub koj lub xov tooj no koj qhia peb puas tau? Tsis nco qab. Es koj hais lus Nyab Laj los tau mas. 0948822005. Hais ib zaug ntxiv thiab. Rau hais ib zaug ntxiv thiab mas, vim rau qhov tias tej zaum kuj hnov tsis zoo thiab ne. 0948822005. Nib fais ne yog li cas no? Hu li tias Nas Thawj na. Yog mas zoo siab na. Ua tsaug rau koj lub sij hawm na. Foom rau koj tias nrhiav tus hlub sai sai los no na. Mà cô Minh nói có lẽ nó là một từ rất khiến con bật cười, đúng không ạ? Tôi nghĩ nhiều bạn đây sẽ bật cười, nhưng mà cái từ đấy nó thực nó rất chung với thực trạng của việc là những người quên thì mọi người đang cho rằng những cái đồ cũ đấy là rất là xấu, là cũ, lạc hậu. Liệu nó có một cái phương diện nào chung không, hay nó chỉ là câu chuyện riêng của cái việc là anh thì xấu, tôi thì xấu? Thưa chị Vũ Hải. Cháu xin lỗi cô là cái đồ mà cô cho là xấu thì cháu lại cho là rất đẹp. Ví dụ như cái áo tôi đang mặc đây thì có nó khoảng hơn 10 năm. Nó là một cái áo cũ, một cái áo cũ mà cái chuyến đi thực hiện ở trên Lào Cai khá là lâu rồi, cho một cái bài báo giải cùng với một bạn phóng viên người Mỹ. Thì đối với tôi, cái dấu ấn thời gian ở trên các cái trang phục, nhất là trang phục của các dân tộc thiểu số, nó rất quan trọng. Và tôi nói thật là những cái trang phục càng cũ thì có lẽ là cái tính nguyên bản của nó lại càng mạnh. Thực ra là các trang phục mới tôi sử dụng lắm. Nhất là các trang phục mà tôi nhìn rất nhiều dưới đây mà trang phục của các bạn, ví dụ như là vẽ sáp ong thì các bạn in rồi, thêu các bạn cũng in nốt. Thế tức nghĩa là cái tính nguyên bản của văn hóa của các bạn nó đang bị xáo trộn. Và cái độ nhận dạng về văn hóa nó bị mờ đi, nó bị làm mờ. Và đối với tôi thì những trang phục cũ thì nó lại giữ được cái điều đấy và nó được làm rất là Nyob zoo, koj lub npe ua cas ne tus muam? Kuv lub npe hu Mai no. Mai no los? Es koj xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Yas. Xeem Hmoob Yas los? Es koj tuaj ib leeg tuaj xwb los koj nrog leej twg tuaj? Kuv nrog kuv tus phooj ywg tuaj. Li ntawd los? Es koj nyob rau qhov twg tuaj ne? Kuv nyob pem huyện Mù Cang Chải. Huyện Mù Cang Chải. Puas yog xeem Yên Bái na? Yog. Li ntawd los? Es yog li koj yug xyoo twg ne? Kuv xyoo 2000. 2000 os? 2001, 2001 los? Tau plas na. Nrog nej nyob pliag mas yog. Tus muam nrog tham peb lus na. Tsis paub koj lub npe ua cas ne tus muam? Ntxhee no los? Es koj xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yas los? Es koj nyob rau lub xeev twg tuaj? Yên Bái los? Koj nyob rau lub huyện twg? Mù Cang Chải thiab los? Yog li koj nyob rau lub zos twg no? Puv Luag los? Es yog li koj tsis kawm ntawv los koj tsis kawm lawm? Tseem kawm los? Es koj kawm nyob rau twg? Tom Gia Lâm los? Es kawm trường dab tsi no? Trường dạy nghề ô tô los? Yog mas rau rau siab kawm na. Es tsis paub koj yug xyoo twg ne? Koj yug xyoo twg? 18 xyoo. 18 xyoo, kuv tias koj sinh năm bây giờ? 2001 los. Koj tuaj ib leeg tuaj xwb nrog leej twg tuaj? Phooj ywg nyuag tub los phooj ywg tus hlub na? Ntxhais los? Nej puas coob? Tuaj sib puas lom zem? Lom zem kawg li los? Es yuav rov qab mus tsis tau? Tsis tau los? Es tav twg mus no? Li ntawd los? Es nej nyob kis nej sib kawm ntawv los? Kawm thiab los? Yog mas tej thaum hmo no nyob kis tej mam mus tau mas. Ua tsaug na. Thov txim, xav thov koj tus xov tooj no puas tau? Puas kam? Lus Nyab Laj los tau mas. Ua li cas? Koj tus xov tooj ua li cas? 083 2916 2916 379. 379. Tsaug na, koj tus Facebook ne? Facebook Tuyết Chân Thật. Tuyết Chân Thật. Ua tsaug na. Foom tias koj ua si los lom zem na. Ua tsaug na. Tsis paub es koj lub npe ua li cas ne yom? Zoo no los? Es koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Muas los? Es koj nyob rau qhov twg tuaj? Thaj Vias Lais Tshau los? Yog li koj tsis kawm ntawv los koj ua dab tsi lawm? Tsis kawm los? Es koj mus ua zog los koj tuaj pem tsev tuaj? Ua hauj lwm nyob rau nroog Hà Nội puas yog? Tuaj ib leeg tuaj xwb nrog leej twg tuaj thiab? Ib leeg xwb los? Tsis tau muaj tus hlub los? Muaj lawm. Tsis tau muaj thiab. Yog li xav paub koj lub nick Face no koj qhia peb rau sawv daws paub puas tau? Koj lub Facebook li cas? Peb lub Zoo li puas yog? Yog li mas ua tsaug na. Tsis tau nco qab no es koj yug xyoo twg ne? 2000 los? Yog li mas ua tsaug na. Thov txim tus muam, nrog tham ob peb lus tau. Thov txim, koj lub npe ua li cas ne? Liv no los? Koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Xyooj los? Es koj nyob rau lub xeev twg tuaj? Rau Hà Giang los? Es koj tuaj ib leeg tuaj xwb nrog leej twg tuaj thiab? Ib leeg xwb los? Li los? Es puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj thiab. Yog li mas nrhiav mas es koj yug xyoo twg ne? 95 los? Es koj tseem kawm ntawv los koj ua hauj lwm nyob twg lawm? Tsis kawm los? Yog li koj tuaj pem tsev tuaj los koj tuaj qhov twg tuaj? Tuaj pem tsev tuaj los? Neb ob leeg tuaj los ib leeg tuaj xwb? Neb ob leeg los? Thov txim, xav paub koj tus xov tooj no koj qhia peb puas tau? Koj tus xov tooj li cas? 0372 068 747. Rov hais ib zaug ntxiv thiab. 0372 068 747. Es koj tus Facebook ne? Liv Xyooj no. Liv Xyooj no los? Puas muaj zauv tiag? Tsis muaj zauv los? Yog li tuaj ua si puas lom zem na? Li ntawd los? Es yuav rov qab mus tsev tsis tau? Li ntawd thiab. Yog li mas txhais tau tias kuj lom zem tshaj plaws li. Mas ua tsaug rau koj lub sij hawm na. Nrog tham peb lus puas tau? Es koj lub npe ua cas ne? Ntxhais no. Ntxhais no los? Es koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Nyab los? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Nyob Lào Cai los? Yog li koj puas tseem kawm ntawv? Koj kawm ntawv nyob rau qhov twg? Vĩnh Phúc. Vĩnh Phúc. Ua, koj nyob puag pem Vĩnh Phúc tuaj li los? Ua, dej kawg yom. Tuaj ib leeg tuaj xwb nrog leej twg tuaj? Puas yog tus hlub na? Yog li puas tau muaj tus hlub? Muaj lawm los? Yog mas xob xav cas rau qhov tias pom koj zoo nkauj ces peb thaij tso thaij tau saib ua si xwb xob xav cas na. Mas ua tsaug na. Thov txim, koj lub npe hu li cas tus muam? Kuv lub npe hu Nkauj Zoo no. Nkauj Zoo los. Es koj xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Xyooj. Xeem Hmoob Xyooj los. Es koj nyob lub xeev twg tuaj? Lào Cai os. Lào Cai tuaj los. Es koj tuaj ib leeg tuaj xwb nrog leej twg tuaj? Kuv thiab kuv cov phooj ywg. Es yog koj yug xyoo twg? Kuv yug xyoo 98. 98 los. Es koj puas tseem kawm ntawv los koj? Kuv tseem kawm ntawv xyoo plaub rau lub tseem Đại học Lao động và Xã hội os. Ntawm chaw ua si no mus tom nej kawm puas deb? Kuj tsis deb thiab, muaj nyob 3 kilomev tej xwb. 3 kilomev los. Yog li puas tau muaj txiv los yog tus hlub tsis tau? Kuv tsis tau. Tsis tau los. Hnub no tseem nkauj nrhiav tus hlub. Li ntawd thiab. Yog li mas tej zaum no muaj coob coob tej zaum kiag nrhiav tau lawm. Es xav paub koj tus xov tooj no koj qhia rau peb sawv daws. Kuv muaj Facebook os. Facebook twb tau mas. Kuv lub Facebook ces yog Zoo Nyi. Zoo Nyi los. Li mas ua tsaug na. Thov txim, nrog koj tham ob peb lus tau. Thov txim, koj lub npe yog ni? Mai no los. Koj xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj los. Koj nyob rau lub xeev twg tuaj? Mus Kas Tshais Yên Bái los. Nyob rau lub xav twg? Laj Vaj Ntawm los. Thov txim, koj yug xyoo twg ne? 2001 los. Es koj puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm, tseem kawm năm nhất tim trường đại học, tim trường Cao đẳng Du lịch Hà Nội. Ntawd los. Tias koj tuaj ua si no puas lom zem? Lom zem kawg li. Koj tuaj ib leeg tuaj xwb nrog leej twg tuaj? Kuv thiab coob coob phooj ywg thiab. Li ntawd los. Es yuav rov qab mus tsev tsis tau? Tsis tau, hnub no ntshe nyob peb nyob no yam lawv tuaj thi văn nghệ na, hnub no peb nyob thaum ib hnub tsaus ntuj. Ib hnub tsaus ntuj los. Neb mas kuj lom zem kawg yog. Es puas tau muaj tus hlub los yog tus txiv tsis tau na? Tsis tau. Tsis tau los. Es tus hlub ne? Tus hlub tsis tau muaj li. Li ntawd thiab. Nws zoo nkaus yam nej ko muaj mas. Li ntawd los. Es tsis ua cas mas, es ntawm no kuj coob coob hluas nraug thiab, kev laj tej zaum kuj nrhiav tau tus hlub los hlub mas. Es thov txim, xav paub koj tus xov tooj no koj qhia rau peb sawv daws puas tau lawm? Twb tsis nco. Tsis nco los? Lub Facebook Zam Thim Mai no xwb. Zam Thim Mai los. Yog mas Facebook los tau mas. Yog mas ua tsaug na. Sab ntev na yom. Thov txim, koj lub npe hu cas ne? Tsab no los. Koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Lis los. Es koj nyob rau lub xeev twg tuaj? Nyob rau Yên Bái los. Koj nyob rau lub huyện xã twg? Huyện Mù Cang Chải, xã Khao Mang. Xã Khao Mang los. Es yog li koj tuaj pem tsev tuaj los koj tuaj kawm ntawv los yog ua hauj lwm nyob rau twg? Kuv kawm ntawv no xwb. Kawm ntawv no. Hauv lub tsev kawm ntawv no nkaus puas yog? Tsis yog, kawm dua lub tsev kawm ntawv. Li ntawd los. Es ntawm no mus tod puas deb? Chắc tầm 36 kilômet. 36 kilômet. Ua, yog li mas kuj deb kawg yog. Es koj tuaj ib leeg tuaj xwb los koj nrog leej twg tuaj? Kuv cov phooj ywg tuaj. Phooj ywg los. Es tias ua si puas lom zem na? Kuj lom thiab mas. Li ntawd los. Es thov txim no, es koj puas tau muaj tus hlub los yog tus txiv na? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj thiab. Li mas ntawm no kuj muaj hluas nraug coob coob, tej zaum kuj nrhiav tau mas. Thov txim, xav paub koj tus xov tooj no koj qhia rau peb sawv daws paub puas tau? Xov tooj los? Qhia Facebook xwb los? Facebook los tau mas. Facebook là Quỳnh Trang. Quỳnh Trang no los. Mas ua tsaug li, tsis nco qab no li, koj yug xyoo twg ne? 2000. 2000 los. Li mas ua tsaug koj lub sij hawm na. Foom rau koj lub tsiaj no koj nrhiav tau tus hlub los hlub na. Thov txim, cas tsis paub koj lub npe cas ne tus muam? Hu Yias los. Koj xeem Hmoob Xyooj los. Koj nyob rau lub xeev twg tuaj? Nyob rau huyện twg? Nyob Mù Cang Chải. Nyob Mù Cang Chải los. Koj tseem kawm ntawv los koj ua hauj lwm nyob rau qhov twg lawm? Kuv tseem kawm ntawv nyob Hà Nội. Li ntawd los. Es koj tuaj ib leeg tuaj xwb los nrog leej twg tuaj thiab? Ib leeg xwb los. Es ua si puas lom zem? Lom thiab mas. Es puas tau muaj tus hlub yog tus txiv na? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj thiab los? Os, nws zoo nkauj yam nej ko muaj tus hlub as? Tsis muaj. Tsis muaj thiab los? Tsis tau, twb tsis tau, ces tsis tau yug twg xwb. Li mas nrhiav ces Hluas nraug los yeej muaj coob coob, tsuas tsis laj lub tshiab no tsis nrhiav tau xwb mas. Cia siab li ntawd seb puas nrhiav tau. Xav paub koj tus xov tooj no koj qhia rau peb sawv daws paub puas tau. Kuv tsis nco xov tooj os. Xi măng xwb tsis muaj. Li ntawd los tsis ua cas mas es yog li koj qhia koj tus Facebook rau peb sawv daws paub puas tau? Koj lub Facebook li cas no? Nyan Xab Kov Haj. Nyan Xab Kov Haj. Nyan Xab Kov Haj los. Yog li mas ua tsaug na, es tsis nco qab lawm es koj yug xyoo twg ne yom? 2000 los. Yog li mas ua tsaug koj lub sij hawm na. Tham me lus na puas tau? Tsis ua dab tsi tab sis tsis paub koj, thov nug koj lub npe puas tau? Vinh los, koj xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj los. Nyob rau lub xeev twg tuaj? Yên Bái los. Nyob rau lub huyện twg? Lub xã ne? Xã Khau Mang los. Es koj puas tseem kawm ntawv lawm? Tseem kawm los. Es koj kawm nyob rau twg? Học viện Nông nghiệp. Học viện Nông nghiệp los. Es hnub no tuaj ib leeg tuaj xwb los nrog leej twg tuaj thiab? Kuv nrog ib tug phooj ywg tuaj tab nrhiav tsis pum. Ntawd los, es phooj ywg tus hlub los yog phooj ywg ib tug muam? Ib tug muam los. Yog li tuaj sib puas lom zem na? Lom tab sis mus mus ib leeg xwb. Li ntawd los kuj nrhiav kiag tus hlub mus kiag mas. Ntawm no muaj hluas nraug coob coob mas muaj xwb. Es tsis paub es koj yug xyoo twg ne? Koj yug xyoo twg? Xyoo 2000 los. Es xav paub koj tus xov tooj no koj qhia peb puas tau? Xov tooj os? Kuv twb tsis ncu, tsis tshua ncu, ib xav lawm. Es koj hais lus Nyab Laj tau mas. Nyab Laj los? Lus Nyab Laj tau. Peb cov Hmoob Dub, yog koj xav nug ces kuj hais me ntsis. Li cas los tau mas. Peb cov Hmoob Dub peb sib hais lus no ne. Peb nyob tom Khau Mang peb sib hais lus no. Kuv tus xov tooj ces hu ua Ua cas no? 0825546200. Rov hais ib zaug ntxiv thiab. Rov hais ib zaug ntxiv thiab. Hais ib zaug ntxiv thiab. Rau qhov tias thaum hnov tsis zoo xwb ne. 0825546200. Ua tsaug, koj lub Facebook ne puas muaj? Facebook hu ua Vinh Lười. Vinh Lười no los. Yog los mas txhob lwm lwm na. Tsis paub ua noj tsis paub ua haus. Ntawd lam tsis zoo nkauj hab. Zoo nkauj kawg mas, ntawd lam tiv li ntawd kuv lam tawb ua si txhob xav cas na. Ua tsaug rau koj lub sij hawm na. Es foom tias lub tshiab no koj nrhiav tau tus hlub los hlub na. Ua tsaug. Ua tsaug na.